Assalawma áleykum, kanalımız aǵzaları. Búgin sizlerge obxodnoy joldan júrip kórsetemen, Shımbaydıń obxodnoy jolı. Mınaw mine Ximiya degen jaq, máselen, 7-marshrut deymiz, 7-marshruttıń konechniyi. Sebebi jollar jawılǵan bári. Zapravkaǵa kiyatırmız. Jollar jawılǵan eken. Házir kóp waqıttan beri video islemedim. Video usı úy betleri usı jaqta barlar, saǵınǵanlar layk basıp jiberseńiz, kommentariya jazıp jiberseńiz. Shımbay Vlogs kanalı kóp waqıttan beri aktiv bolmay ketti. Mine, úy betin tanıytuǵınlar bolsa kórse, bilse. Mına mine Ximiya degen jaq, mına jerde ana 7-marshrutnıylar, ar jaǵı kádimgi, ne deydi, Qoyan tamır ma, ne, usı jaqtıń sklad dep aytsa maqul, sonday. Men sol ele aldınǵı stildemen. Úy betin saǵınǵanlar, sol Shımbayda kósheler, jollar, solardı alıp aldım. Bul jerde kritika, anaw-mınaw joq. Onday, bunday dep aytıp júriw shárt emes. Meniń wazıypam emes ol. Men onday, oylaydı da, bloger bolsań, problema alıp shıq, jáne bir zat deydi. Bloger hár tarawda alıp shıǵıwı múmkin. Vrach bolsa, máselen, vrachlıqtıń nesi. Ne deydi? Óziniń ústinde videoblog islep shıǵıwı múmkin. Jáne de, qullası bir óner iyesi óziniń qolınan kelgen nársesin blog qılıp islewi múmkin. Bloger degen tek bir problemanı alıp shıǵadı degen zat emes, sonı tuwrı túsineyik ta. Toqtaymız, temir jol. Jol háreketi qaǵıydalarına ámel etiw ómirdiń paydası. Mine, joqlıǵına kózimiz jetkennen keyin jolımızdı dawam ettirip atırmız. Mine, bul jer biziń gruppada Dawran degen balanıń úyi, mına úyi mine. Ózi, ózi, ózi. Ortalay jer. Mine, bul jaq Ximiya. Ximiya emes, Ximiya ótip kettik jańa. Bul jer ne jańaǵı? Qullası, Lan ekstrakttıń nesi me, qullası, ne deydi? Dári islep shıǵaradı dep. Qıtaylardıń. Jollar jawıq. Búgin ne sebebi asfalt istelip atırıptı, sonıń ushın obxodnoy jolda júriwge májbúr. Sol jaqtan ońlanıp júrmeydi, bul jaqlardı onsha bile bermeymen. Mına videoǵa da qızıq, máselen, úy bet uzaqta júrip kórgisi keletin shıǵar, awıl, mısalı. Eldiń ishinde tawlı. Mınaw burın kafe bolǵan, atın bilmedim, ne kafe eken. Eń главный дорога degen jol bar, belgisi bar. Mınaw mine, Qasım Áwezovtıń поворотına keldik. Qasım Áwezovtıń поворотı. Bul, máselen, mınaw, bul jer Birlerdiń stanciyası. Mine, Birlerdiń stanciyası. Mına, mine, Birler turıptı. 1 degen marshrutnıylar. Bunıń nesi, Malbazar bettegi ana Taǵjaptıń nesi. Taǵjapqa barıp turadı. Sodan usı jerge deyin конечный точкасы, конечная точка. Jolımızdı dawam ettiremiz. Sebebi qaytıwımız kerek. Bizlerdiń úy betimiz qala betke jaqın. Házirdiń ózinde 4 kilometr boldı zapravkadan baslap. Arzı iyshan qoyımshılıǵı deydi. Bul jerde de Arzı iyshan qoyımshılıǵı. Bu jaqta da qoyımshılıq bar eken, bilmiz. Bul jerde áwliye bası qábir. Arzı iyshan, Arzı iyshan qoyımshılıǵı. Men aljasıp ketpedim be eken, ey? Tuwrı kiyatırman ba eken, ey? Awa, tuwrı kiyatırman. Aljaspadım. Sebebi men házir sol waqıttan beri video salmasam da, máselen, kanalıma birtalay adam qosılǵan. Bir ayǵa shamalasqan waqıt boldı, sonıń ózinde adam qosılǵan, kóbeygen. Raxmet. Jańadan jazılıp atqan podpischiklerimizge de raxmetimdi aytaman. Aldınnan beri jazıp turǵan podpischiklerimizge de ózimniń raxmetlerimdi aytaman. O, mına tórt jol, mına bir jer. Tak, endi shepke burılamız. Mınayda qalaǵa qaytıw ushın. Mine, obходной degen jolǵa. Telefondı bılay qoyıwım kerek eken de, men túsinbey qaldım. Qolıma sıymay qaldı ma? Basım shaqpay qaldı. Ele de kesh emes shıǵar, ya. Telefondı bılay qoyayın, ya. Jumıslarımız kóbeyip ketti. Qullası, video isley almadıq. Jumıslar menen. Qullası, taza jıl kirmesinen aldın video islemedik. Kirip kelgen taza 2022-jıl hámmemizge qutlı múbárek jıl bolsın. Alla taala elimizge, xalqımızǵa amanlıq bersin. Írısqımız mol bolsın. Sóytip alıwım kerek eken, ya, qáte islep qoydım. Qullası. Usı jerlerden oqıwǵa qatnaytın edik. Oqıwǵa qatnaytın waqtında oqıwǵa qatnaytın edik. Usı jerden bir úyden taksi islep, gósh alıp ketetin edik. Azan menen qarańǵı waqıtta shıǵatın edik oqıwǵa. Usı jerden bir úyden alıp keter edik. Ne jerler edi? Mına jerler. Tereklik bar edi, qarańǵı. Usı jer shıǵar edi. Mına jerler me edi, mına jerler me edi? Mına jerler. O, dıqqatıńız ushın magazin avtoshina deydi. Xabarım joq eken jerde. Oho, avtoshinalar kóredi. Mine, qádimgi mınaw Ótegen Saparov mektepke ketetin jol. Mine, sol jerden tórt jol, sol jer. Mınaw mine kól sol. Aptal kól. Mına Vodnik dep aytıladı bu jaqlar. Vodnik dep aytıladı. Aylanıp kelip. Nemiske muzıka salıwǵa da qorqatın. Qanday muzıka salsam bilmeymen, avtorskiy жалоба, avtorskiy жалоба deydi. Túsinbedim bunı. Mına jerde mashina joq bolsa, mashinamızdı moykaǵa salıp jaqsı boladı. Ay, yaq, ay, qaysı moykanı qarama, házir sawda bolıp tur bárinde. Sebebi bári batlap, kóp jer pogoda ılaylı. Sodan keyin moykalerde de sawda ılaylı. Qaysısı bar, очередь. Mine, mına jaqtı jawıp tastadı. Jawıp tastadı mına jaqtı. Svetoforda turamız. 2022-jıl insan qádirin ullılaw hám faol máhálle jılı. Insan qádirin ullılaw hám aktiv máhálle jılı degende, faol degen aktiv. Bizde de faol degen aktiv boladı. Mısalı, aktivlestiriw degen sóz bar ma bizde? Orısshadan alınǵan shıǵar. Shunda aktiv. Ne gazdıń iyisi shıǵıp ketti, metannıń iyisi shıǵıp ketti mashinanıń ishinen. Mınaw музыкальная школа, yaǵnıy muzıka mektebi dep aytıladı. Balalar muzıka mektebi. Usınday mekteplerdiń sebebinen bizlerden jırawlarımız, baqsılarımız shıǵadı. Elimizdi sóytip tanıtadı. Qullası, mádeniyat salasında, mádeniyat tarawında. Máselen, opera tarawında Jeńisbay, Jeńis Piyazov, ya. Onıń inisi jáne birewi bar ǵoy, ne deydi, qobızda edi, qobızda ma, qobızda ma aytadı. Kim edi, bir zat Piyazov degen ol. Qullası, Piyazovlar shıǵadı. Inisiniń atın bilmedim de. Mine, solar, mine, máselen, jıraw sanatın, jıraw iskusstvomızdı kóplerge tanıtıp atır. Mine, bazarǵa da jaqınladıq. Sholaydaǵı Xan meshiti. Alla taala razı bolsın, aldılar bir balalar, ánekey, ıqlaslı, Alla taala berdi, sıpırıp, sawap alayıq. Mine, bazarǵa kirdik. Bazardıń qası tıǵız. Mına jollar rekonstrukciya bolıp atqannan keyin bári jawılıp turıptı házirshe. Sodan keyin bul jerleri hám tıǵız bolıp turıptı. Mine, sawdagerlerimiz, mine, qalta-qalta nárselerdi ákep atır biznesmenler. Saw bolsın. Biznesmenler saw bolsın. Mine, usılar bar. Qıymıldı bar. Usılar bar. Bazarda aylanıs boladı, nalogın tóleydi, qullası, xalıqqa boladı. Isbilermen ózin baǵadı. Prezidentimiz aytadı ǵoy, birinshi ózin baǵadı, shańaraǵın baǵadı, keyin mámleketti baǵadı deydi, ya. Durıs gáp. Mınday narushenie etetinler bar. Mayın soǵıp, svetoforǵa qarap atqan joq. Bizlerge jasıl janǵanda olarǵa qızıl janıp turıp edi. Endi jol háreketine ámel qılıw mádeniyatına da asırıwımız kerek. Meniń, máselen, signal basıwǵa bolmaytın edi. Men sonda da bastım, ilajım joq. Mádeniyattan gáp ashıp atırman. Ózim-aq keshiresizler, mádeniyatsızlıq qılıp qoydıq. Mine, bizlerdiń usı jerde azǵantay jumısımız bar.